Yeah, welcome back to the channel Malawian Cameras. Basi madzulo abwino konse kumene muli ndiyaiti nasowana kwambiri sitinayankhulani chifukwa cha mabizi ena ndi ena. Komabe osadandaula sitimatayana paja. Tikuyendera pati pa nkhondo imeneyi. Nkhondo ya Iran, Israel komanso America. Nkhondo ipanopa tikuyendera pati. So mmene tinayankhulira pa nkhani yokhudzana ndi I think last report inena yokhudzana ndi Netanyahu kubwera ndi kusokoneza zimene zimaoneka zoti zili bwino kale. Actually imene inali ndithu analysis imene timangoona mmene zikuonera komabe mmene zikuoneka pa ground komabe tapezanso ndithu maumboniso like official ochokera ku dziko la Iran kuti zinthu zoti ndithu zinali zabwinobwino like zankati package ya madili imene imakambirana pakati pa America ndi Iran zimene mapoints akewo ndithu atuluka ndithu ndi pali mkulu wina amati Mohammed Marandi amene sanaliso mu negotiation team amene amakakambirana nawo za dilu ku dziko la Pakistan ku Islamabad. So tachitika apa nchonena kuti tiyang'ananso kaye chifukwa pano pa Marco Rubio, Secretary of State wa ku America ali mu dziko la India. Kumene kundithu akuyankha mafunso ena ndi ena komano dzulo just like that, like out of blue anangofikira kulengeza nkhani kuona kuti papatu deal khanga ndithu itheka ndithu just after maybe some few hours zitheka koma mwikazi I don't know kuti zitengathayira kumano deal yatsala pang'ono ndithu kukhala ndithu kukambirana zikhaza theka. We thought we might have some news last night. Maybe today. I wouldn't read too much into it. It takes a little while to hear back. So we have what I think is a pretty solid thing on the table in terms of their ability to open up the straits, get the straits open, enter into a very real, significant, time-limited negotiation on the nuclear matters, and hopefully we can pull it off. So Marco Rubio amene ali Secretary of State ku dziko la America atangoyankhula zimenezo ku dziko la India at the same time mitengo ya mafuta national wide inagwa like mafuta basi kutsikatsika. You see? Koma at the same time tinadikiranso response kamene kuti yankho kuchoka ku dziko la Iran kuti nkhani inali motani. So Iran inazayankhulanso kuti nkhani yotu ndiyoti deal sikuti timvana mopano ba deal ili kutali kwambiri. Therefore, it is correct to say that we have reached a conclusion on a large portion of the issues under discussion. But to say that this means the signing of an agreement is imminent, no one can make such a claim, for the very reasons you yourselves mentioned. Kuyandikira kuti ikwaniritsidwe. Dziko la Iran ndithu linakana. Bagai amene ali spokesperson ku Ministry of ku office yona za kunjet Ismail Bagai amene ndithu anayankhula kuti no actually nkhani imene ndithu ndi yabodza tili kutali ndi deal. Chabwino tilowekaye ku America tibwererenso kwa Trump konkuja. Trump atulutsa chibaluwa machidziwa chimessage chachikulu kwambiri chimessage chimene chocho and ndachiwerenga kuyambira mpaka kumapeto. Trump akuyankhula maono kuti deal ndi Iran ikuyenda nicely ati ikutheka ndithu ili bwino kwambiri. Pachitika deal yabwino kapena apo sipachitika deal. Trump awatero pa message yake pachitika deal yabwino ndi Iran kapena apo sipachitika deal. Koma waonjezeranso kunena kuti Trump anapanga form gulu ngati akuti Abraham Accords. Abraham Accords akuti cholinga chake tipange normalize maiko onse ama Arabs aluya avomereze apange normalize ubale pakati pa maiko ndi dziko la Israel. Ndiye imachita kuti Abraham Accords. Meaning kwenda kuti maiko onse avomereze kuti basi ndekuti
I don't know kuti kuma mukudziwa kaleso ngati zatenda kuti maiko onse akhale achiluya akhale pansi pa Israel. You understand? Ngakhale kuti sangayankhule ngati choncho. Komano akuti common denominator ndi Israel. Common denominator. Komano point yaikulu point yaikulu pankhani ndi zoti Israel ndi point yeniyene. Maiko onse achiluya avomereze ubale ndi dziko la Israel. Mukatero akuti ndikuti inuyo mudzakhala ndi ndalama, mudzakhala ndithu economy yanu izayenda bwino, maubale anu azayenda bwino, akutero. Ndi Trump onjezanso kuti maiko amene wawo kuphatikizaponso even so Pakistan, wachifuna maiko ambiri Saudi Arabia, UAE, I think UAE inasaina kale. Sudan iso inasaina kale. Koma maiko ena aliwesa na saine. Saudi Arabia inanena kuti silingasaine kujoina mgwirizano wa Abraham Accords. Tikamati Abraham Accords iwo anu ake akuti akutenga zipembedzo zonse zimene zinachokera kwa Abraham. So muli Chisilamu, muli Chikristu, muli Chiyuda. Fausewa bambo so kuntondako ndi Abraham. Anyway, so Saudi Arabia inanena kuti silingasaine nawo Abraham Accord chifukwa chimodzi. Chifukwa kuti Israel ikuzunza Palestina. Ndiye pakhale two states resolution. Pakhale ndithu maiko awiri. Kukhala kwa Israeli kwina kwa Palestina. Ma-Israeli akufuna angotenga Palestina yonse chilichonse, atenge alande. And Saudi Arabia inanena kuti silingavomereze kukhala pa ubale timu imodzi ndi Israeli ngati iwo sakugonjera mu two state resolution. So koma Trump apawanena kuti maiko osewa akuti makamaka wapanga lebo kuti maiko amene mmakonda nkhondo kwambiri ati mujoine nawo kumene kuko maiko amene mmakonda nkhondo kwambiri. Koma nazaonjezeraponso Trump onjezeraponso akuti tikukambirana zokuti maiko amene wawa ati by compulsory ati maiko amene ajoine ndi akhale ndi Israel, like akupanga form new Middle East khangati aluya awo alibe mitu samaganiza bwinobwino ndi akwauza zochita kuti mupange gulu lanu mene koko, right? Komano gulu limene analiyambisa ndi Trump. Mukudziwa kalenso ndi Trump ngati anayambisa Trump analiyambisa ndi Netanyahu limodzi. Komano point imene mufana ndikambe pano ndinokuti a Trump mu message yawo imene chibaluwa chimene achitulutsachi ayankhula nkhani yokhuzana ndi Iran. Akuti patakhala kuti Iran itangojoina nawo. Iran akuti itangojoina Iran. Ndio chilembo mawati wow. Ati Iran itangojoina nawo ku Abraham Accords. Akuti ndi zikhoza kukhala sobwino kwambiri. Zikhoza kupepa. Amene kuti mati maloto ajomba. Iran singajoine zimene zicha. Iran zimene singajoine. Ngati Saudi sinajoine. Imagine ngati Saudi sinajoine. Iran imene singajoine nawo zimene zicha. So anyway, a Trump anajonjora Iran itajoin zikhoza kukhala bwino kwambiri. Koma maiko enawo akwapanga compulsory, akwapanga force kuti mujoine. Iran akuyipempha komanso akuona kuti it will be yachakwera it's an honor, okay? Udzakhala an honor. Udzakhala ngoti ndi ulemerero umene ukuti Iran yajoina nawo mu Abraham Accords. So Iran ikudziwa kale kuti kujoin Abraham Accords it's like doti ku Middle East kucha doti nonse mukuvomeza kuti ife tikhala kapolo anu Aisraeli osadandaula yema kuno kuti so umomo ndimene ndithu zimakhalikirira. So zilatero timafati kambirane nkhani yokhuzana ndi points ngati amene wawa kuti Trump akupempha Iran kuti ijoine nawo mu Abraham Accords, which zimene sizingatheka. And komano pa ma issues amene anakambirana poyambirira nkhani ukhuzana kuthetsa nkhondo aja. Pano pakali pano Foreign Minister Abbas Araghchi wa ku Iran komanso Mohammed Ghaliba speaker wa nyumba ya malamulo ku Iran onse tikunena pano ali ku dziko la Qatar. Ali ku dziko la Qatar. Ndi amapolisa ticha. Yes, ali kumene kucha. Afuna akakambirana nkhani yokhuzana ndi kuti za nkhondo kuti tipanga bwanji.
the madetails akumenekoko tikuzani kuti madetails ayenda bwanji. So deal pamene imayandikira kuti itheke mapoints amakambiro ndi awa. One, panali point yokhuzana ndi Iran inanena kuti choyambirira thetsani nkhondo ku region Lebanon ka kuti nkhondo isachitike. America inavomera kuti yes. Number 2, Iran nauza kuti nkhani ya nuclear sitikamba tizekamba phase 2. Pano phase yoyambirirayi tukamba kaizi za phase yoyambirirayi. Okay? America inavomera kuti yes. Number 3, Iran nauza kuti tufuna mujosema blockade yanu. America inavomera. Number 4, anauza kuti tufuna mupange unfreeze tindi ma assets tindi katundu zimene mukutsoka tinakamba kale kuzandira drama za Iran maiko wamenacha. So anauza kuti tsekule tufuna zimza mupange unfreeze. Okay? America so inavomera kuti yes. Ndi amaenda limodzi ndithu kenako boom pena matuki anatanyawo kuti ayi ifere pamene baba deal yonse imene ingachitikeyo uranium akhale included. So mbono imene wonso ndithu timetawopeza kuchoka kwa Mohammed Marandi, professor wa ku University of Tehran ku dziko la Iran. Ndamenenso wapereka mbono imene. Well, basically what happened was that the two sides agreed upon terms that were very appealing to Iran. The United States accepted a regional end to the war, which of course is a key condition for Iran, and Lebanon, the war in Lebanon has to end. And there will not, in future, there will be no deal without Lebanon being a part of it. The United States agreed to put off the discussions about the nuclear program until the second stage. So the only thing that is in this text that hasn't been agreed upon yet is Iran saying that it will not build a nuclear weapon, but that's what Iran has been saying for decades. So that's not something new for Iran. The other is, of course, the release of a significant amount of Iranian assets that have been stolen by the United States effectively, and the lifting of sanctions provisionally for this period of time on the Iranian energy sector. These are among the issues that the Iranians and the Americans had agreed upon in general. The Americans wanted the Strait of Hormuz to return to normal. Iran did not accept that. Iran said it will not return to normal. What will return to normal is the number of ships that pass through, and Iran will maintain control of the strait. That's the Iranians have said that is not something that it will accept to negotiate with the United States. This is something between Iran and Oman. The issue of fees, the issue of the security of the strait, that is not for negotiation. So what Trump wanted, first and foremost, was the strait to be open. And there has been, over the last few days, a sense of urgency among the American negotiators. The Iranians are not in a hurry. True, the Iranian economy is hurting. The sanctions hurt, the bombing of Iranian infrastructure hurt, and the siege on Iranian ports hurt. But the Iranians know that this is an existential war, so they'll be patient. On the other hand, as the global economy deteriorates literally by the hour, by the day, you do see a sense of urgency among the Trump negotiating team. But in any case, it seems that the Zionist Netanyahu, the Zionist lobby, the neocons, when I say that the last person to speak to Trump being Netanyahu, of course he was among those the foreign heads or leaders that are in the American camp in our region. He was the last to speak. But of course, as I think you alluded to,
The neocons, they've been going crazy during the last few hours, and so of course have Zionists in Washington. So nkhani ndi imeneyi ma-update ena ndithu tizipatsirana tizoona kuti zikukhala bwanji kwena ndi kwenako. Guys, thank you so much. Malawi and cameras.